Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Buyo ka so ba na le mpilo go mme a hlalosetša mpilo gore a e ka ba ile gore ge ya mo mema makwao ba ntše a tseba gore yena o kgaogane le mpumelelo ka ge e le gore yena ga e sa le part of Moseleko o kgaogane le mpumelelo ene ke kgale e le gore ga ba bonane. Mpilo a mmotša gore yena le mpumelelo ga ba bolele ka relationship ya bona ebile ge ba bolela ba no bolela ka family goba ba bolela ka bona fela go ne le gore a bolela le mpumelelo ba tsentšhe taba ya mpumelelo ya gore o ratana le mang goba ga ratana le mang. Gomme Buyo ka tsena pare o tsebe gore nna a ke sana ratana ke maketše ge o mpitša mo ka napa ka re yo go mpitša mo a ka ba e le gore ke eng se e leng gore se tlo diragala ebile ke biditše mokgotsi o mongwe wa ka ra tle le nna mo ka ge e le gore a ke tsebe se e leng gore se tlo diragala. Bilwana pare mokgotsi ya gagwe ka ba e le gore mokgotsi ya gagwe ke mang ke tlile le Vicky ke crush ya Mpumelelo, so ba phela ba blame Vicky ka dilo tše e leng gore di a diragala mara e le gore ke Mpumelelo yo e leng gore ke le menemene ke ena e leng gore o bantše a rata Vicky gomme Vicky le mokgotsi ya ka, so o banyaka mohlomongwe o banyaka gore Vicky e be part of e se tempo sa rena a kgone go tsena ka gare ga relationship e leng gore rena re ka gare ga yona e no ba e le gore Vicky yena a se a nyaka go ratana le Mpumelelo. Jwale ke re Buyo ka se ge a e tla le Vicky kwa o ra goreng ge e le gore Vicky mohlomongwe o rata Mpumelelo na pele ba tlo thoma o lebelelana bjang gape go ra gore ba ka no ratana go ka se sengwe le se sengwe se ka no diragala. Mpumelelo yena o tlo reng ga a thoma a bona Vicky mola e le gore ga a thoma a bona Vicky o rata Vicky ke eng se e leng gore se tlo diragala ga a thoma a bona kwa se seng sona se ka no diragala ka Mpumelelo re a tseba gore o re ge a bona motho a ke ileng a ratana le yena gore di-feelings di a tsoga, so gore ga a bona Vicky le ge e le gore a senke a ratana le yena ka ge e le gore Mpumelelo o šitše a rata Vicky gore ditaba di-feelings tša gago di ka no tsoga a thoma go nyaka go kganyoga Vicky and then ga ka mogomana ka kgoneng ora gore go tlo dira o tlo mmotša ka marato ka ge e le gore Mpumelelo o ipoletše gore yena le kgale o ithatela amantombazane, so se sengwe le se sengwe se ka no diragala. So a re tsebe gore mmamncane Tirelo yena o tlo fila bjang ka taba e leng gore ya diragala ga ntše e tlo lebelela a tseba gore o lesogana la gagwe e leng Mpumelelo o duma go ka ratana le Vicky, so go tlo diragalang o tlo kwa bohloko ka se e leng gore se ya diragala. So o ba sega Tirelo and o ba le happy a thabetše go ya Sun City, so a re tsebe gore ga e tlo kwa ka Vicky gore Mpumelelo o na le go rata Vicky ke eng se e leng gore se tlo diragala. Go ratana le monno e leng gore o rata basadi go boima ga go thabiše, a ke nagana gore o gona mosadi e leng gore a ka thaba ge e le gore lesogana la gagwe le thoma go rata bafazi ka ge e le gore hai mara ba bangwe ba re ba kgona go tsena ka gare ga ese tempo. Ga re ke se ke be ka bolelela basadi ba bangwe ke bolelele le site la ka gore ge šetše le nna ke tlo kwa bohloko ke nyako bolela maaka ke ne le pelo ya leswika ke ra gore ke tlo kwa bohloko ka se e leng gore se ya diragala. So Mbilwana pare yo Buyo ka se ntšha ditaba tše e leng gore ga se a swanela gore a dintšhe mo tše a se tše e leng gore a ka mpotša tšona, mara se ke se ratang ka Mpilo ke gore o ba e fa Buyo ka se support o ba sa mosege o ba e kwa bohloko ka se e leng gore se a diragala mo relationshipeng ya gagwe ebile a ba bolela gore nna ebile ke duma ge o kare wena le Mpumelelo ka lokiša ditaba tša lena gomme la feletše le gore le a boelana le a ratana le ba monna le mosadi go swana le ka yona nako ela. Buyo ka sa re gane jale gona ke nagane gore nka bua ka ratana le Mpumelelo mola Mpumelelo yena a bontšha gore ga a sa nyaka Buyo ka se o tsebe gore Mpumelelo gore a ye go Buyo ka se ka lebaka la gore Moseleko o moretše a re tsamaya yo moncenka mohlomongwe go šitše o moncengile gora gore dilo di tlo diragala ka mokgomong gomme Mpumelelo a re wa sepela o bonana le Buyo ka se a bolele le yena mo hlalosetše ka gore ke eng e plan e leng gore o e planne ka go tšea a Virgin Girl e dira mosadi ya mathomo. Jale re Virgin Girl le yena ga a šetše a thabetše gore ba mo dira first wife a tsebe gore ge go e tla o mongwe ka ge e le gore yena e tlo ba number 2 gane jwale e tlo ba number 1 Tirelo ya ba number 2 ba bangwe ba sa etla e santšwe gore ge ba feleletše e verse 7 o tla ba le kae ka yona nako tla be go le bohloko
ge Mmacaela a šala a kwata a re Moseleku o rata le ngwana ka next door o ba sa llešikile fela o ba lleša ke gore tšee ba Moseleku a di dirang ga di kgahlhiše di koša bohloko. Imagine ge Pumelelo a šetše a ratane le Vicky mola e le gore Vicky ke mokgotsi ya Vuyokas ke eng se be se tlo diragala ene ka mo o tseba gore Vuyokas o ba complaina ka gore Pumelelo phela a tliša banyana ba bantši and offender out ka bona gore ke bomang jwale seo ke sone se e leng gore se be se nkoša bohloko ebile se mo lapiše ke nagana gore Vuyokas o sa hloka thušo e leng gore a ka e humana ka e le gore tše ya beng a di bona ka tše di be di dira ke Mpumelelo di koša bohloko le nna pain ya gona ke ko kare ye nhlaba mo pelo ke thoma ke gopola gore ke eng tše e leng gore ba di hlalosa gore di be di diragala jwale a re tsebe gore Vuyokas o tlo feletša e le gore o a boa ka ga Moseleku ka ge e le gore baba Moseleku o tseba ka ga Isi Tembu a ngano feletša e le gore wa mo rapeletša o botša yena Mpumelelo gore a mo rapeletše go fihlelela e le gore o a boa gomme a tla feletše e le gore o tsena ka gare ga Isi Tembu e be taba tša Mmacele le Mmaene ka gore Mmaene ebile mosadi ya mathomo mara o feleditše e le gore o tlo ba mosadi e leng gore kwa bobedi ka ga Moseleku a ngano feletša a mo rapeleditše a dumela gomme ra bona Vuyokas a buile ka ga Moseleku ka gobane re bone e le gore baba Moseleku o šeo ka tabela gore o tlo boa a gone le mo e leng gore o tlo ya a re tse gore ke eng se e leng gore o tlo se dira gore Vuyokas a feletše e le gore o a boa so ke tšona tšeo tša Izingane Zesi Tempo. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo. Tada.